Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, miiba nyɛ manye, ni miiha nyɛ manye. Yoo, klɛŋklɛŋ, migbɛi ji Nii Mote Ɔbɛgyina the first, Otojɔ Maŋtsɛ. Kɛjɛ misɛɛ mɔ ko bɛ yɛ Otojɔ nɛɛ. Yoo, ni agbɛnɛ wɔkɛ shidaa baaha Okpelejeŋmawu lɛ akɛ ŋmɛnɛ wɔkane be aahu, ni be lɛ tee eba ni ena wɔ. Wɔkpiti, wɔshwã. Nitsumɔ ni wɔtsu ŋmɛnɛ nɛɛ, eyɛ naakpɛɛ waa. Nɔ fɛɛ nɔ fee fɛo. Ni abakwɛ wɔyi sɛɛ jogbaŋŋ. Wɔmiikpa fai akɛ wɔsɛɛ afi lɛ, wɔyi afa fe nɛkɛ, ni ekomefeemɔ ahi wɔteŋ. Koni be ni ebaashɛ wɔsɛɛ afi lɛ, Ga ekɔ emama kpakpa ebu. Agbɛnɛ hu wɔkɛ shidaa ha wɔtsɛ Nii Adote Otintor, Sempe Maŋtsɛ. Lɛ hu wɔkɛ shidaa ha lɛ kɛtsɔ emɔbɔnalɛ naa, wɔ fɛɛ wɔkɛyɔɔ biɛ. Nitsumɔ kpakpa ni etsuɔ eha Sempe lɛ, Naa Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ajɔɔ lɛ. Ni ewo edɛŋ, ewo edɛŋ obɔ, ni kɛ ekpa eshwie lɛ, ni eko asa wɔhe. Agbɛnɛ hu lɛ, Sempe onukpai fɛɛ ni yɔɔ wɔhe lɛ, wɔmiiba jɔɔmɔ kɛha amɛ. Mɛi ni shi wɔ etee, wɔmiiba jɔɔmɔ kɛha amɛ. Naa Nyɔŋmɔ hu awo wɔdɛŋ, ni wɔ hu wɔna nii babaoo ni wɔsɛɛ afi lɛ, ni wɔnyɛ wɔkɛtsu nitsumɔ jogbaŋŋ. Wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ fɛɛ, wɔmiibi jɔɔmɔ kɛha amɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni amɛshweɔ, ni ebashwie amɛhiɛ. Wiemɔ fioo ni yɔɔ ni mikɛmaa maŋbii nɛɛ. Tswa, ni omanye aba.